pričamo o bananama i kafi i evo nas na kafi. Da, malo smo izašli u svet i danas pijemo kafu koja je kombinacija kafe koja nam dolazi iz čak 3 zemalja ekvatorijalne zone. To su Kolumbija, to je Etiopija i Brazil. Iskombinovali smo Afriku i Južnu Ameriku jedno, a nalazimo se u Evropi, u Novom Sadu, u Srbiji. I sad vi zamislite, ja sam se naježila kad to pomislim, zamislite sada pijete nešto što se u jednom trenutku nalazilo u Južnoj Americi i nalazilo se u Africi. I onda je to trebalo da putuje brodovima do nas. I sad se mi nalazimo u Evropi i na jednom mestu stopila su se sva 3 kontinenta, zapravo sada će da se stope sva 3 kontinenta.